Assalamualaikum. Nggak nyangka kalau cara ini bisa bikin kompormu selamat dari mbludaknya banyu godokan. Kalian pernah nggak sih bikin mie pakai telur, opo ngerebus telur atau daging atau opo wae lah, tapi airnya itu tumpah, bahasanya ki opo ya mbludak gitulah ya, koyok gini nih. Nah ternyata caranya mudah loh, biar nggak tumpe-tumpe air rebusanmu itu dan mengenai kompormu. Caranya gimana? Caranya siapkan kuas dan minyak goreng. Oles pinggiran pancimu dan tada! Kompormu tidak akan kewutahan lagi guys. Gampang kan? Jangan lupa save dan share. Selamat mencoba.